поклонишися Ему, вижде усомнишася, и приступишь восхитися Ему глаголя: дадеси всяка власть на небеси и на земли. Шедше научити вся языки, крестящи их во имя Отца и Сына и Святаго Духа, учащи им блюсти вся, елике заповедах вам, и се с вами есмь во вся дни до скончания века. Аминь. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Господу помолимся рцем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помолимся рцем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.